Nyie nĩĩw'a nĩ na humility. I'm taking this with a lot of humility on behalf of the people of Makueni and the country at large. Ũndũ PS Mweke wasya, tũnengetwe responsibility nene mũno vyũ ya ũthũkũma Akenya, but asũngũ maasasya charity begins at home. Charity begins where? Tũyũlwa nĩ kũũ kwitũ. Nĩnengetwe State Department ya devolution. Devolution nĩ silikalĩ ya mũtiũko. I'm the contact person ya the national government and the county government. Kũ make sure kana syĩndũ ila syaumĩte silikalĩ mũnene nĩsyavikĩa counties nesa syonthe, na maũndũ nĩmeekwa ũndũ maĩlĩte. I had an opportunity ya kwĩtya kĩvĩla Kaiti, and I think it's a representation of the whole county. Maybe you and me, we are good. Andũ ĩmeũthĩnĩa vaya, kwĩna thĩna mwingĩ mũno vyũ. So it should be in the interest of us to make sure kana maendeeo ĩmooka isionĩ vala umĩte we ta mũndũ. Ĩndĩ kana ti w'o, nĩ kana nyie ndĩkanengwe wĩa nyie mbaikaa na ndĩanĩwa. Na ndũlwa nũla mama wĩ vaaye, mwana wake ũtanathi sukulu. Ndũlwa nĩ mũndũ ũkomie na nzaa nĩkwĩntha ku kwoo kwĩ kĩw'ũ, makũna ũĩmi, makakwata lĩu wa ũya. Ĩndĩ kana ti w'o, na kyu tikyo tũkwenda kwĩka. Na ithyĩ twĩ vaati vyũ, andũ ma Ũkamba. And I would like to say this, maybe this is, ti siasa nĩ ũw'o. For the first time, twĩsĩ kana silikalĩ ĩla ĩngĩ ĩkoka, ĩkeenda yĩ ya chairman ũũ ũilye vaa, wĩtawa Senator Mũthama. Nũndũ nĩtwĩsĩ kana ĩĩ nĩ silikalĩ ĩkũthi for 10 years. We cannot be blind to that. We must be in government. Ĩndĩ kana ti w'o, ĩndĩ kana tũkeeteelaa tũkasũa ngalĩ yĩendete, ko tũkalikaa tũkakwata kĩvĩla, tũkaũngamaa vu mũomonĩ. So I want to encourage you, nũndũ vaa ve atongoi aingĩ mũno vyũ. Kũla wumĩte, nĩwe ũkũthi kwambĩĩa change vau. Tũkwate chairman witũ kw'oko. Nũndũ akwete, ekai nĩmũtavye behind the curtains, so many things happen. Na syĩndũ iikĩtaa o kũ happen. So you must have somebody pushing for you. Chairman, thank you very much. I know the work you did for us, and we don't take it for granted. We are so grateful. My support is 100%. And that is the support of every other person. Vatonyeka, vaa va kũma na kweta, twĩetaa na twĩthĩna mũnangango. Na nakwĩa we wĩ na suti nĩ na kĩtonyeo kĩseo, ve andũ me vaya tũtiie meũthĩna mũno. Asu nĩmo interest yitũ yĩ vau. Nĩ kana ti w'o, nĩ kana twĩka engage political gear all the time when things are happening. Have you seen the Kikuyus? Mayasya makola Azimio malika, wĩona ko mena mũtwe mũthũku? Mena mĩtwe mĩthũku, nĩmesĩ kĩla kekwenda. Twoona Atwoli ooka State House. Ii, who are we? Tũmĩe vaa Makueni nakw'o kwĩ mbua. Ĩndĩ kana mwĩona ko yũkie yĩtiendaa ũu. Ko kũteĩsa kũma twĩlike silikalĩnĩ. Nũndũ syĩndũ ila sitethya andũ syĩkawa ĩ silikalĩ. Ĩndĩ ti w'o? Ndĩasya tũũkwatana, tĩthũkũme ĩmwe, tũkũne syĩndũ kũu kwitũ. Kwoou nyie ndĩthũkũma andũ ala angĩ Kenya yonthe, ngalilikanaa kũu kwitũ mũnangango na kyendi kingĩ. Na nũndũ ĩnĩsĩ o na twakũna siasa nĩ na chairman akandetea, ĩndĩ ti w'o? O kanini kakũete syĩndũ. Chairman, ti w'o? Ndĩ mũsũvĩĩku. Nĩmũnonie tũyĩka vetting. I am so grateful for nĩũweta andũ aingĩ vaa. Nyie nasomethiw'e maũndũ ma devolution nĩ our governor, Kivutha Kibwana. Twekala nthĩ, anzomethya kuma 1963, what happened. Nakyo kĩtumi nĩnalikile vu with a lot of confidence. Na nathi neeyĩelasya masya ii, ĩndĩ ũwĩa nĩ o Makueni. Nũndũ nĩnakwatĩte from the best. Ĩndĩ ti w'o? So we are very good people amidst us. Mate, mekwenda ũtetheesya. The young people are here. Please, twĩkenda kũthi kũũya 1980 kĩndũ, na ku 60s. Let us think independently. Let us join hands with the people who have experience nĩ kana tũlane. Na ndũkaakĩe kĩndũ. Ĩndĩ kana ti w'o? Nyie keka ĩna ĩnoneka no silikalĩ ũũ ya asila nyie ndĩsyĩtwa. Ĩndĩ kana ti w'o? Ala mambĩsĩ ndingwa kyaũ, keka tĩnaĩ twoneka nĩ chairman Ruto, nyie ndingwa ĩsyĩtwa ĩtuma nĩtw'ĩka kĩndũ kĩkwĩtwa, kĩĩ kĩkwĩtwa ala mambĩse. Ĩndĩ kana ti w'o? Konaananga. Professor, ndatĩka ĩmwe yu ĩnamina. So I want to encourage the young people who are here. Please, vala ve opportunities syĩkw'o mbingĩ vyũ. Don't waste precious time yaku. Lika vala ve na syĩndũ. Ndũkambĩĩe kwinĩĩa mũndũ wĩ na kũũ yo ũtesĩ kana we ũ exist ya. Ndũketawe ũlike vaa ũkwate mathanzu, wĩa waku aĩ ũtw'ĩke ĩw'o ũsu. So thank you very much, my friends, my colleagues. And we continue to do this. Tũendeea na kũkwatanĩa ĩmwe, kwĩka syĩndũ ĩmwe. Nĩtũkũka twĩte chairman, tũkũne kĩndũ kĩnene vyũ, twĩe Ngai asandi vyũ. O na twĩte mũsumbĩ witũ, nũndũ chairman e vaa ndaema kũka, tũmwĩe asandi. Twĩnengwa syĩndũ tũte deserve. Nũndũ ĩtwĩsĩkie vala tũneekĩie kula sitũ. Ĩla ĩngĩ twĩkie mbingĩ vyũ, o nake ateleme, nũndũ ĩtwĩsĩ akeenda vo, nĩ kana maũndũ maendeeye na kwĩkĩka. Thank you very much. Ngai amũathime, amwĩke nesa, twĩ ĩmwe. Thank you so much. Nĩenda ũtũngĩa Ngai mũvea tondũ wa ũnenge wĩa ũno wa OPS. Twĩ na Mheshimiwa Terry Mbaika, nĩtũnanengiwe appointment nĩ Mheshimiwa Ruto, nakwa nĩanengwe ministry ya Youth, Sports and the Arts. Twapishwa ĩso. Na hii kazi tumepewa na rais ni kazi ya kufanyia Wakenya wote kazi. Tulizunguka hii Kenya mzima tukiomba hii serikali, tukiomba hii kiti ya upresident, tukiwa na kitu inaitwa the plan, manifesto ya Kenya Kwanza. Na hiyo plan ya kusaidia Wakenya wote, tuachane na maneno hii ya poverty, umaskini, tutafutie watu wetu mabiashara wafanye, tuhakikishe tumekaa ndani ya Kenya iko na amani. Hiyo ndio kazi nitafanya, na sitasahau nimetoka hii region ya Ukambani. Kĩvĩla kĩno mbaitũ ti kyakwa ta Mweke, nĩ kitũ ta mbaĩ ya Mũkamba. Kwoou nĩenda kũmũkũlya kwa ndaĩa tũthũkũme ĩmwe, na tũkwatana ta mbaĩ ya Mũkamba, tũtwae mbaĩ ii na region ĩĩ yitũ mbee, kana twĩkale nesa ta andũ ala angĩ, mbaĩ ila ingĩ syĩkalaa nesa. Ti ũw'o? Vu nĩ twĩ ĩmwe. So when I see the opposition calling for demonstrations, we want to tell them to relax, the politics is finished. Kenyans came together and elected their president. There was no coup in Kenya. Mheshimiwa Ruto hakupindua serikali, alipigiwa kura na Wakenya. So let us remind all Kenyans, we go take the Hustler Fund, we do business, we put money in our pockets. We have no time for demonstrations. Andũ ma Makueni, nĩna ũmũtũngĩa mũvea tondũ nĩmwatũthokya vano nesa mũno vyũ, na no tũkasyoka, Reverend, tũmũtetheesye twake kanisa ĩno yitũ. Mheshimiwa Senator Muthama, thank you very much for leading this delegation. Tũkũnengete ndaĩa mũno na twĩ vata naku. Kũu nĩ mũvea mũno kwa ũtongoi waku. Ngai amwathime na amwĩke nesa. Thank you very much.